Bangladecór sáttoro fuain, eskulla fuain, forinna fuain iín, añára iín adari ítara no, ítara direct ere hoiyé diri, Indiyar bordarot zai, ó সেনাবাহিনী, BGB, BDR, RAB, অসুবিধা নাই, তোমাদের গায়ে আঘাত হবে না, তোমরা পিছনে থাকবেন। বাংলাদেশের সেনাবাহিনী, RAB, BGB, আপনারা পিছনে থাকবেন। কেন? আপনাদের প্রয়োজন। Tuáñrare añárattú laibo, Bangladecór BDR fulic, armyre laibo, kiyá tuáñra dec rokká bahini, tuáñrar gat agat óito no diyum, tuáñra pisone, añára samne tákiyum, añára pablik sáttoro fuain moronor fore tuáñrar gat agat ói fare, héngoi, Indiyar bordarot direct hoi de, ói, Bharotor India, ói, ubum, বাহাদুর, আয় এদিকে আয়। আমার রক্তে দেওয়া বাংলাদেশ একবার স্বাধীন হয়েছে, আবার দ্বিতীয় বিক্রি করা হবে না। যদি আবার এ বিয়ন্ন 1 ইঞ্চি যদি দখল করতে চান, শরীরে ফরান, তাহলে যুদ্ধ আবার হবে, বাংলাদেশ ছাড়াছাড়ি হবে না। সুবহানাল্লাহ বলেন। Incállah, añára zodi ere bútore zodi gurúp táki, zoto gurúp táki na keno, aijjó óite añára honó gurúp nái, 24 sal foijjonto así, 25 salor fore honó gurúp nái, ARSO asé, Alikin asé, héilla oinno gurúp asé, yare asé, Islami Mahaz asé, zoto oinno gurúp asé, beggín añára tobuli golar dóil, ek piletot boi, ek kulat boi, zilafi háiyum, ek piletot bát háiyum, ek botol faní borak gori háiyum, zaibar cómot ekku fuare, ek lain loi, ek dol fuare, fottí dol, ek dol ói, ek laine zaiyum, añárar zuddó báiye báiye no, kemfot no, añárar zuddó beiman, Mog bagi, munafek loi óibo, añárar zuddó báiye báiye no óibo, héçe zai baade jihad gora foribó, báiye báiye añára norom tákiyum, báiye báiye, أشداء على الكفار رحماء بينهم. Kuranot hoiyé sahaba keram kaferor muntu zaile bak óito, báiye báiye farir dóil norom. Yá, añára eçe norom tákiyum, Arkan faraile bagor fuain ói zaiyum. Farim to incállah? Farim to? Ham yián goró. Ham yián zodi huzur goró, incállah kamiyab óiba. Zodi no óiyum añára ettefak, no óile Arkan azad óibo, ettefak óileyo mone rakíba, Arkan azad óibo. Arkan aibo, aibo, Islami hókumot solibo. Zará no óiyore munafiki rakí tái zaiba goi, añí Allar Baitullar mazé hoi, tor beçiye hárabi, imano hárabi, fujiye hárabi, deco hárabi, ID card o hárabi, passport o hárabi, lastottún decot zai faribi. Tor goltiyo no dibo. Mone rakíbi. Zai faribo? Munafek cánti faibo? Honó dine no faribi. Hoddé huzur hodún zai no fare din ki? Híya uggwá alada hotá. Alada mani beggín jihadot zano foribo. Beggín jihadot. Cótor mazé 10 zon, cótor mazé 90 zon táibo. Bolokor mazé 1000 asé, 100 zaibo, 900 táibo. Zaibo de ítara Allar rasta loi zaibo, zará táibo, tará Allar hañsé hañdibo. Tará Allar hañsé namaz fori, Kuran fori, toblig gori, hañda cúru goribo, eçé hañdibo, oçé jihad goribo, mazkanottú, asmanottú bahini fathaibo Allah. Subhanallah bolo. Allah ar zodi kobul gore, incállah, Busidong zottún foijjonto théng haine mari, ettún foijjonto añára tákiyum. Añár niyot Allah, añár moot tán de Busidongor faárot. Añáre moot goráiyo, اللهم إني أسألك شهادة في سبيلك. Ó Allah, tui añáre góror mazé moot no gorí, Abu Bokkor Siddiqor góror mazé entekal óil, hélle moot no gorí, añár Umoror dóilla beimane zen añáre mare, beimanor mukabalar mazé mori fari. Hoi fariyo. Añáre zodi koboror mazé sual gore, من ربك, kiyó ربك eçé? Kila aiccé de habar, sinar na areng agu tila hoin na airi. Ta, আমাকে চিনো তো তুই কি? Ki mani? Beçi fuain eri sát zon accíl, añáttu gura fuain, saizzer fuar baf, beggín eri, ma baf eri, hoiccá haçe beçi eri ore, Arkanor mazé Mog bagiye ma boinendor zulum goré de bordac gorí no fari, musolmanor kolimawala boinor gaa ore Mog bagiye zulum goré bordac gorí, badal de accílam diya, holla di félai de Mog bagi ore, kiyó ربك, ehón baira. Allah hoibo. Allah hoibo de, thík asé, abas tara. Ar kobor روضة من رياض الجنة, ekká jonnot di buli. Thík asé to. Hone faribo? Sóiyi hoi faribo. Sóiyi jihadolla ze zaibo. Zar bútore munafikin ata, onora hoóde, إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Allar Kuranore biccác gorí añí. Allah hoóde, tor zodi biccác yián asé de óile, moronor fore fore jonnot. Subhanallah bolen. Hono hísab nai, kitab nai, beggín maf. Hoóde huzur, one moille keén óibo? Moilleyo jonnoti. Añí zodi cóhid ói, añár roktor bodolat Allah zaga yián ekkán no óileyo, incállah, añár roktor bodolar mazé, incállah, ar ekzon Allah bair gorí dibo. Subhanallah. Dui lomboror mazé, añárar zodi kolimawala fuain zodi, héilla zodi cóhid ó, cótor mazé 10 zon cóhid óile, híyanor bodolat second pene, Muslim pene óibo. Subhanallah. Cóhid sára no óibo. Añár fua hoi faribo. Añár fuaye hoi faribo. Añár fuaye 15 bosór soler dhoóñr fua. Buzto? Ehón dahá, cíllar mazé. Añár fua hoi faribo. Ar ba zettór mazé hoibó, hítara zodi hoó, ŋagotila zodi hoó ya, kiyór ŋagotila? Kulatir mazé uçí félai dim. Añár baf háraiyé dé deci añárálla buli, añár marari óiye dé Arkanolla buli, añár gura báboin siyór óiye dé Arkanolla buli, añár dadadi, dadadadi fua háraiyé dé Arkanolla buli, añár guccí diya, añár baforé, añár bafe zon alem accíl, cóhid óiye dé Arkanolla, añár bar rokto diyóre Arkan asé dé, añár cúnar Arkan, añár fua hoi faribó. Subhanallah. Añár beçi hoi faribó, añár beça háraiyé dé Arkanolla, sábdan, ere honikka olla dahaiba, yián añár Arkan. Añár beçi hoi faribó, añár bafma hoi faribó, añár adoror fua háraiyé dé Arkanolla, yián Muslim fene, Mog dagi dhak dile hóbor asé, toó hoi faribi tui. Toó hoi faribi añárar Bangladecót cúnna gún no hoó. Añár dada rokto disé, añár abba disé, nana disé, nani disé, añár fubba disé, fuamma disé, hálamma disé, añár dadi disé, añár dada disé, añár abba disé, añár abbaré fai nái, añár amma biduwa ói gesé, añár dadi biduwa ói gesé, nana biduwa ói gesé, mami ói gesé, sasi ói gesé, sób biduwa ói gesé, sób rari ói gesé. Añár dada dadi, nana nani, abba cóhid hoóar fore, rokto dewar fore Pakistan theke Bangladec sádin hoiyé. Añár rokto dewa Bangladec, sádin dec, eta añár Bangladec. Ekóno zodi kiyó angul dahái, báinga dibo añár sádin dec. Subhanallah bolen. Hoó né no hoó? Bangladecót hoó né no hoó? No fúno honodin? No fúno? Indiyar ol dahái hoiyé din na. Hóde dur ar hoddúr aicí na. Hóde tirin decót matos ke tirin dec mani kolima ettóra dec cóñço de. Eçé iman asé. Ki asé? Dec cóñço de alem ek boska. Alem ek boska. Eçé sáttoro fuain añárar inor dóil adá hízara no. Guccá no óiyo gaát tuille. Bangladecór sáttoro fuain, eskulla fuain, forinna fuain, iín añárar inor dóil adá hízara no. Hítara direct ere hoiyé diri, Indiyar bordarot zai, ó senabahinì, BGB, BDR, RAB, osubida nai, tumader gaye agat hobe na, tumra pisone takben. Bangladecór senabahinì, RAB, BGB, amra pisone takben. Keno? Amrader proyojon. Tuáñrare añárattú laibo Bangladecór BDR fulic, armire laibo, kiyá tuáñra dec rokká bahini, tuáñrar gaye agat óito no diyum, tuáñra pisone, añára samne tákiyum, añára pablik sáttoro fuain moronor fore tuáñrar gaye agat ói fare, héngoi, Indiyar bordarot direct hoi de, ói, Bharotor Indiya, ói ubung bahadur, ai edik ai. Amar rokto dewa Bangladec ekbar sadhin hoyechhe, abar ditiyo bikri kora hobe na. Jodi abar ek biyonno 1 inci jodi dokhol korte don, sorile foran tale juddho abar hobe, Bangladec sarasari hobe na. Subhanallah bolo. Yaiyo, amar rokto dewa Bangladec, amar jormo Arkanot, amar bafor jormo Arkanot, dadar jormo Arkanot, dadir jormo Arkanot, nanar jormo Arkanot, nanir jormo Arkanot, amar hóoror jormo Arkanot, hóorir jormo Arkanot, añár ustador jormo Arkanot, añár guctír jormo Arkanot, bafdadar jormo Arkanot, añár decó Raimol Bil, Redwan Chenchoro, Nemenga, Mondromune, añár elakat, añí biyai de bafmai héçe, dud di diye héçe, ói diye héçe, fanna foijji diye héçe, hái de rokto Bangladec, Arkanor zominot, añár bafor dinna bíça, bafor dinna goru, bafor dinna zaga, bafor dinna guda, bafor dinna sombot, bafor dinna haijja, duraite de thaimor maze dán bol loiye, duraite thaimor maze danottú aicce, goru aigiyói fise fise, goru lon no fa, goruye girós lon no fa, kuñur fote fote ainde, kuñure girós lon no fa, donjar uzu sai sai ainde, aizar goi, tohón malike hoódde, goru uzu sai, kuñutta hañder, kuñure sai dekke, gorur zaga emri sai dekke hañder, hetunor maze sokor faní felai, Allare tuáñrare gosai di. Allare, añárattú bou fuain basa forer, tuáñra Allah hefazot goribo. Hén hoi, górot oin zoler, górot enguri sai sai fissa firi, ze górore handor loi gas aniyore samgil goi, 2 bosór, 3 bosór gas sari, hé gór baniyore, fura diyore, adá gonthar céc, goru sol, adá gonthar céc, hénguri hári, abok bagire, beimanore, añár górot, añár biçat, añár decor maze, ayeshi goitto ditam, taito ditam, zer badi zara asé, hízara zara asé, tarattú zana foribo, munafekor dolottú zana foribo, imandar ehóno kempot baki asé, 1000 zali óibo, subhanallah bolo. Incállah, añíyo zaibálla redi así, ottodur foijjonto sára zaribo na, zottodur foijjonto Busidongor, Tombazaror maa boinore, Mogor atottú kulot loiyore, zaga borabor tiya gori no fari, gór hári no fari, ottodur foijjonto Arkan sarasari hobe na, sarasari hobe na, sarasari hobe na. Arkan hamara hai, Arkan hamara hai, Arkan hamara hoga. Incállah bolen, nare takbir! Nare takbir! Nare takbir! añára beggúnore kobul gorí louk. Bái, gat óile maf gorí diba, guccá no óna. Zai faribá incállah? Zai faribá? Accá, zaito mone no hoó, dua gorí no faribá? Zará zai no faribá, sokór faní zari dua gorí no faribá? Hoddúr muddúr zará age giyé tockilot tole intin no hoibá, dec ítarar gagan ni? Há? Dec tarár gagan né? Dol, zará dol goré tarár gagan né? Dol tol no buzí, dolor gín zoggói no zoggói, dolor 10 zon zabi no buzí, ekzon zabi no buzí, dec beggúnor, dec añárar zonom diyé de hoçé? Hoçé? Arkanot. Bái, ebbe tuáñrattú goru sóol no aiccíl, bíça no aiccíl, fen no fure, gas no aiccíl, añáttu de am gas ola de fure. Añáttu, añár górot uggúa am gas accíl, íbar mone tuille ehón zaito mone hoó, córiyot mozin zani faridde, jihad córiyotor baáre hái mara no za. Elan zedin aibo hedin incállah huzur, one bana boyan goró, zaiba né. Oinno alem zará jihador boyan goré óite fare, sondeho asé, zaibo né. Híyan hoi farim añí. Hodúne tiyalla gorédde asé, hodúne gaa háraballa gorédde asé. Añí Baitullah gorí hoi, añí boyan gorédde tiyalla no. Zará bútore munafiki asé, te hoibo ite dalal. Kintu honíkkattú 50 tiya no hái, aijjó honó dolottú no hái, honó bidecóttu boóut no hoó. Huzur, onor boyan cúnno laiggé, uggúa bikacor nombor do, Hindiya hoilé buzí no hoódde. Ar dañttu sóile asé, dhaile asé, dhile asé. Buzí no hoódde, maa boinndor basa. Hoódde huzur, no azula donor uggúa tara no fúinni, beci muhábbot lai. Hé tiyagun noiya Bormé asé, zaráre de. Monduttún. Toóde tor no mani, nombor no di, ar zone ar din musafa gorí faijjó de huzur, onore ine zone hadiya diye, tiya 4000 di. Uggúa fua bidecóttun, ar to bikacor nombor no di, ar zone hadiya ar zonottún. To buzá giyé de, añí honíkkattú tiya no loi kiya, huzure tiya loiyóre tolla jihador boyan gorí de. Añí tiyalla boyan gorí de no, añár dec añáre bolla boyan gorí de. Añár bor, añár bafor din na dec, añí no zaiyum. Añár bafe hosto gorí añáre Arkanot biyaiye, Bangladecot beci táki, ar no tákiyum, zibone no tákiyum, noóile añí cóhid óiyum. Hoddúr dúr one cóhid óile, añí zodi cóhid ói, añár fua hoi faribó, añár baf fárai gurar rokto diye Arkan zomin. Subhanallah bolo. Ek, añí komandar óibolla gorí de no. Héçe zodi Allah kobul goille, dec zodi azad ó, añáre zodi uggúa SI banaliyó, uggúa zodi añáre zodi FPLA banaliyó, no óiyum añí. Añí imamotir lekká manúic, madarasar suin añár ham no, zarin tare dóri. Zarin tare dóri, añár ham no, zar lekká tare. Zin bor Bangladecor maze mazir daitto, lidaror daitto, héilla mutuwalir daitto accíl, tuáñra tarare bosai, hítarare muhábbot gorí beggúnore bosó, héçe zodi 10 zone tarare bálobase, eçé komandar óibo. Subhanallah bolo. Héçe hámaká moulovi sáb óibo, muhaddes óibo, mastor óibo, hotá nai. 10 zone zare bálobase, te ki? Córiyotor faisala, córiyotor faisala. Añárar ham óilde daitto don, añárar ham óilde dawot don. Ó bazi ól, hétolla hás gorí yián buzaitam sai, eçé tuáñra ze din óibo goi, dol goró baza nai. Ó bazi ól, dol goró bóle Arkanolla goró, hoçiyalla goró. Báiye báiye ar zen kemor maze uggúa manúic zen doroza bani, doroza bana no fore, siyólle tala mara no fore doroza. Open doroza kúli gúm zaiba. Open doroza kúli gúm zaiba. Honíkkattú sogara roibo, eri di gúm zaiba. Eri di gúm zaiba, cúndor gúm zaiba. Honó dhor nai, kem kúla. Kem kúla. Héçe zodi honó beiman zai, honó munafek zai, honó dolor dalal zai, zodi zai, abar ki goré? Ekzon sesari zaito sa, honzon dóitto sa, onora sai táibo né honó? No matuwa, sai táibo né? Beggín zodi follottiya zodi niyole, honó uggúa maziye zodi dham mare, maziye zodi hoó, "Ei, abas to hóraf," beggín niyoli fariba né? Naki mazire fiço kiyó fariba né? Fariba né? Beggín zodi beçiyan cóo niyolile, beçiyan cóo niyolile, zodi 100 dhahait aiyó, 100 dolor komandare hári faribo né? Zaibar rasta faibo né? Fiskol howa soli faribo? Faibo né? Ettefak ó. Ettefak ó, ek bundo. Honó munafek ar zamela gorí no faribo, moille beggín moro. Zibonot gorí no faribo. Hoddúr gunari faille, ose maille gunari faille, uggúa uggúa telo botol foribo de. Hó baba. 200 maille maille, 2 lak, buijjó né, 1 lak tiya gunari faille, ekzon mile hocót, 500, sabun no besi fariba de macot. No fariba? Ó ma, fara besi betar. Hóde ki, ere gilam de, ere ze fiça gud diye. Yar fore bade ziyónot zaibolla 10 zonore nille, ó bade sabun besi giyé sure liye. Ar maribo na? Héçe zaibo na? Ham yián goró goi. Yián ettefak or ham. Kiyór ham? Laga dibo no táikko. Híte gaza kurok, mot kurok, añára Ruáingga bái, añáre tui zani faribi. Híte ze dol goríbo gorók, añára bisar gorí así. Ze dol goríbo gorók, nica aiyé gada háiye címa dhile zena goijjé, bisar goríye nái? Ulamaye keram nái? Mazi ólore dhaki, maziye ziyán bisar gorí fare goríbo, maziye no fare de yián córiyotot dibo. Córiyotor bisarot dóri hoçé dibo? córiyotot dibo. Mazi hoibo de, "Huzur, yián to córiyotor bisar." Mazi hoibo, córiyot loi faisala goribo. Toó zodi buzái no fare, focásonor hañsé diba. Fulic nai, armi nai, tará bisar goribo. Kintu tarfore zen añárar bisar zen ar zone mikká ze fiti no fare, añárar bái uggwá ze tani no zai no fare, añárar bútore zen ar hama goddol no sole. Farim to incállah. Ettefak ói no fariba? Fari no fariba? Ere zodi ói no fare, ore kengori óiba? Ek, dutiyo nombor, ó bazi ól, hé hísabe añí onore edún buzái de, añár wazor gujjó óilde, azi óilde, zodi iman loi koborot za fore, añár beçi hoibár zodi onorattu acá táke, añár fuain Arkanot zaibolla redi ó. Ere 7 bosóre ar 3 bosór táile añár bou hoi no fariba, añár zi hoi no fariba, añár fua hoi no fariba. Dui nomboror mazé ibá ar gesor thenki mobail yián uddá hoi no fariba. Fotottu hári loi fariba né? Mobail yián hári no lo? Hoi no lo bolo? Yián nan tuli dada fariba né tuáñra? Bol kéla maçottu niye zore né, bol hári fariba né? Toi Bormat táki né, Bormat óil né, mobail hári loil né, beçi hári loil né, zongolor bútore gór, e matáttu o matá, dhor accíl né? Hé? Accíl né? Ó bazi, engori ki buzá fore tuáñrare? Bíça gán loi no fure. Goru no accíl deri, bíça gán loi no fure. Ar to gasor loi dui fet fure. Añí zodi no zaile aró 35 bosór no, ar nati futi to tái faribo. Hé ducmon asé Bangladecot. Ar gujja hoibar ducmon nai, onora fusár loiyo. Kintu ar to ar mone no hor. Ar to ar mone no hor. Añí ekzon cánti faile óibo, ar fuain netagiri goille óibo, ar fuain digiri faraile óibo, ar beçi cánti faile óibo. Kintu añí sók dahá zedin, ar VDP diye, ki diye? Hontu diye de VDP? VDP diye de hontu? Faáror bútottu buzi dóngor, ar waz zehón hokkán uiththé, hétunor mazé ki diye? Diye. Huzur, onore ekka VDP kol ditese, agutta hotá hoiye 2 minit. Ejazot dile don. Huzur, arekka one son na. One guná óliyo no óliyo, Allar hañsé añára juwab dim. Añára dahái di huzur. Hénge bade VDP kol diye di, fot gori ere bukkán siri félai. Butaingi kula, butaingi ki? Beta sino na tuáñra? Ar tuáñr mamar taráttu asé, entu butaingi diye ya. Iba, oto de nila no, beta, en logge ki, en jene, hát guri hara borma isibo. Fot guri kuliyore, heddur mazé, sina dahaye, añí ekkiri sai, fot guri sokkán mikká gori félai. Jehetu iba maiyafua. Hibar sina, dut en gori félaiye sina yar, kuraiye ore de, hagor duari kana. Ar buza foribo na. Ó huzur, in Mogor fuainde hoiye de. Hozome raitta zulum gore, añárattu tán nai. Feçor mazé kessú nai, feçtú algada hárai goriya. Feçtú algada sai kintu. Allaré juwab fore diyum. Sai baade ar bordac gori no fari. Añí ettunor mazé baade ettunor loi giya bouwore dahai, hare? Bouwore, híbare dahai, híbar gaa gaa daha fore, ar dahar bouwore ekka daha. Ebbar bouwore cúndori sók, híba sai faribo. Añí to engori sonna jaiz nai. Kintu añí sai félai, zehetu dókor mazé bouwe saiye, hé tuáñrar mazé ki hos? Hoda tuáñra ahal dile, ejazot di félai, Arkanollah, subhanallah bole. Ó bazi ól, añí Kuranot Allar Baitullar mazé goli ói, Kuranot tádde ói, in alem ulama, alem ulamar gaar mazé tádde ói, in naibe rosul. Añí duror mazé ódde, Allar kosom, añí dolor dalali gorí de no, tiyalla gorí de no, honikkálla gorí de no, añí age zaibolla toiyar. Añí zodi Arkanor zominot giyé dóile, onora zai fariba? Añáttu satzon fuain asé, onora górot zai sai fariba. Añáttu gura gura fuain, añáttu gura gura fuain, onora sai fariba, zaiyóre, in zoikka zaibe duniya. Éilla aró sair, aró duwa. Zone, ar gura gura fuain. Añí zettún na zettún na za. Tar ni feçor, añáttu feçor no fure. Fuain tala no fure, añáttu ma baf ehóno asé. Ar bou asé. Ar boiyos asé 35 bosór, beci boiyos no. Tar beçi hoiccé, tar rari boin, tattú mone hoó. Har beçaró hone e dito mone hoó. Har fuainor añáttu mone hoó. Alamore dun muhabbot onno zonottú no táke. Fuaindólla beçilla. Hé hísabe añí no sai, añáre Kurane durottor, hádise durottor de, añí ere tákon na somoi nai. Kurane dhak maijjé de, tui ere tái no faribi, tui age bair ó, tui age bair ó. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا. Kuranor ayat, Sura Toba 41 nombor ayator mazé hoódde, ó moloi sáb, tui age bair ó. Subhanallah bolo. Hé hísabe añí táibar rasta asé na? Hé hísabe añí zodi zai Arkanor zominot zai dhak di, onora zai fariba? Beçi rari gori fariba? Fuain siyar gori fariba? Hozon mari fariba? Añí gaa gaa no zaiyum, no buijjó. Añár fuare añáttu aró, añí to sadaron manúic, bout kimmot ola dami dami fuain zaibo, zine ekzone 1000 Mog loi kélaibo, hélle fuain toiyar asé, Arkaniyo asé, bairor decor asé, Bangladecor musolman zine tuáñrare zaga diye, kolimawala musolman óiyore bukot de, tará age zaibo. Subhanallah bolen. Focacon uddú asé. Añí ere boyan gorí de, ere focacon táke. Añí ella mosjidot beci boyan gorí, ar boyan beci maçot sole. Mane nuaça de tolla. Buijjó né? Hé hísabe héçe hoó, fulice nize hoó, focacone, huzur sinta goríyen na, afnador fisone amra así. Subhanallah bolo. Taré ki goittó, dé boyan gorí dina, fulice no fune. Fulice no de. Añár boyanor mazé bout fulic táke, bout fulic kemp táke. Honodin no hoó de huzur eilla boyan kiyá goró. Faille aró ki hoó, naraye tokbir de tará. Subhanallah bolo. Kolima wala musolman no né tará? Hé hísabe bái, añárálla Allaye razi, bondaye razi, Bangladece razi, fura duniyai razi. Añára zodi e surat zodi rasta kúla fai zodi hái no mari, buzá giyé de añárar kualor mazé Arkan nai. Fariyum to incállah, fariyum to. Ó bazi ól, hásorot félai do, insa félai do, maf gorí do. Ki do? Maf gorí do. Añí onoráre ekkán hotá hoi céc gorí diyum, kintu añáttu 10 tai munajat goittó fara accíl 8-10 minit ói. Zehétu onorá aiccó muhábbot gorí, ekkán hotá yián añár daitto. Onorá eçé alem ulama hoiyé guccá ói zagói. Ar tarár daitto falon gorí de. Ulamaye keram loi rag no óiyo. Ze ducmon óibo fitibit, baf ma uddúa fuaindor ducmon ói zagói. Fuaindor zedún samila foóñsai diyé, but dhufé no dhufé, baijja mari félaiye, moge mari félaiye, dhufi moijjé, di feçai de feçor zormo diya bafe de maye. Óne no? Fambul beci, tiañ Allah buli hoi, nizor fuare hoçé diyé, dorjat dháli diyé. Baásottor mazé nizor baf maye atikka no háçile fuare zuda gorí de, góttu niyalai de, fulice bisar de. Asé né nai? Kintu sáitto sára dawot dibo de, sáitto sára, hono moksod sára ummotore basaibo de ulamaye keram. Subhanallah. Hoó de huzur kene? Hono aleme no hoibo de tui zena gor, hoibo? Hono aleme no hoibo de tui baf mare lati mar, hoibo? Hono aleme no hoibo de namaz dua añára hobbá tiya di di, nuwar do gora no foribo. Zibonot hoibo né? Hoibo né? Komandare hoittare, añáre tiya dile ze mone gorí faribi. Hono aleme hoibo né? Huzur, añí onore 5000, 5000 dim tiya ga ga. Nuwar do no forim. Bái, añáre tiya no dis, tuáñr namaz foribo no hoibo? Hoibo no hoibo? Bái, ekmatro jahannamottu basibálla, iman basaibálla, rasta dahái bole ulamaye keram. Subhanallah bolo. Ehóno alem beggínottún decót zaito mone hoó. Ehóno kúli no hoó de huzur, moulovi ókkole kessú no hoór ká. No hoór de karon asé, pablikor obosta sai, hoile fiça aibo, hoile. Ki añárar bútore to 14 dol. Añárar bútore aijja ettefak no ói, hoile mottor tar foredin huzur oçá uttí no zaibo de, tui ikká ká hoiyós, híte ikká ká hoiyós, huzur hoiyé de córiyotor hotá, hé basi faribo na? Zodi tuáñra ettefak ó, añára zodi pablike buñdó ói fari, saádde aramot thík asé, hé din hoibo, añára tuáñrar age age así. Subhanallah bolo. Bái, hísabe alem ókkole rag no goijjó. Alem eddúr asé de, iman basaibar rasta asé de. Alem zodi no táke, añárar hon rasta asé? Tobligor de ulamaye keram. Diyana añárar iman eddúr thík raikké de. Noóile NGO tor din añárar góre bour iman uddá hára felaito. Asé né nai? Há, onorar ekkán samanno Buhárir ekkán gótona hoi céc gorí di. Allar Rosule formaiye, Allar poigambor Hozorote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam bolen, hiyar age arekkán hotá hoi. Añí zehétu hádis ibá hoiddé ekkán moksod asé, somoi 10 minit let óileyo. Añára beggín guijja, iín beggín thík óibo de, ekkán ham táile hoó. Hoó. Héçe tinnán asé, aijja ekkán hoiyúm de. Tinnánor bútore añára beggín jihádolla toiyari goijjum, jihádolla toiyari de buñdá ówa foribó. Ki ówa foribó? E buñdá ówa foribó de, beggínor guijja óilde, ek nombor, Allar hókum nobir torika. Ek nombor, Allar hókum nobir torika. Dui lomboror mazé ma baf, ustad, ulamaye keramor dua. Ma baf, ustad, ulamaye keram. Héçe murubbi ókkole hoó né, diyan. Ek lombor, Allar hókum, nobir torika, tuaiyóre amol gora foribó, Kuranor baáire hái no foribó. Dui lombor, ma baf, ustad, murubbir dua táa foribó. Tin lombor, yiánor bútore hásorot no táa foribó. Insa, añí boro, añí komandar, héilla no táa foribó, añí dhoóñr, híyan no táa foribó. E tinnán zodi zar bútore táke, maf gorí diya, yían no táa mani, ze zulum goijjé taré ki don? Maf gorí don. Ze añáre eddin fitthíl, dolor bol dahái, kiyór bol dahái? Híba dolor mazé pawar accíl, hétto taré fitthé. Ehón zodi añáttu pawar aiccé, torá háiye engo, híto honódin mujahid boni faribó. Ó bái, tottú pawar accíl diya, añáre Bajjali Zamtoli gilam diya, engo zini, torá aijja añí lottáki bodola noiyum, faille, tui añár fuañre duwa bát hába, bát há, noóile añár fuañre boi, ek kular mazé boi zilabi há, toré maf gorí di, subhanallah bolo. E, híte komandar boni faribó, tar fuañre, incállah, fol uddá zabi, subhanallah bolo. E hamman zodi ta, hoó, ek lombor ar zone maf gorí don, no tin lombor, fottóm óilde, Allar Kuranor baáre hái no maron, Rosulor torikal amol goron. Dui lombor or mazé ma baf, ustad, ulamaye keramor dua loi solon. Tin lombor, ze añáre hosto diyé taré maf gorí don. Ar zontú bodola no fore. E tinnán zodi asé de óile, incállah, Allah toré Arkanor mujahid hísabe kobul goríbo, tui bíçat zai gúm zai faribi. Hono sonde sára, agor dóilla, añár Arkan hoi Bangladecót dóilla zai faribi. Subhanallah bolo.